Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, nie mogłem niestety puścić intra, bo gra jest przechwytywana jako przechwytywanie monitora, a nie gry, bo niestety inaczej się nie da, także uwaga, ja zasymuluję intro. Tup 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 tup. Psz. Niklaus Pieron. To jest gra Syndrom, no jak widać na ekranie jest napisane Syndrom. To jest horror jakiegoś studia małego, chyba niezależnego, może nawet ciężko stwierdzić. W każdym razie otrzymałem tą grę, dziękuję. Chciałem w pierwszej kolejności podziękować mojej mamie, oczywiście, a potem reszcie, bo jakby nie moja mama, to by nas tu nie było. I będziemy grać. I zobaczymy, czy jest fajne. Także nowa gra. Gra się dzieje w kosmosie. Siema Gorol, siema siema. Intro wyglądało jak tak sprzed 10 lat, takie rozpikselowane. No, ale może gra akurat będzie fantastycznie dobra. Znaczy, to nie jest na pewno jedna z tych gier, dla których wydałem 2000 na kartę graficzną. Ale może być nieźle. Cześć, Keram. My się budzimy, z tego co widać. My head. What happened? No. Czy grałem kiedyś w The Room? Nie. Press L to check objectives. Leave the cryo chamber room. Siema Trinitron. To wygląda... niestety jak się rozglądam, to czasami pojawia się kursor, ale... nie mam, moi drodzy, na to żadnego wpływu. Także wybaczcie... tej grze, nie mi, bo to nie moja wina. To wygląda trochę jak Alien, trochę jak Soma, trochę jak System Shock, trochę jak Doom, a trochę jak taki film. Bardzo dobry, polecam wam serdecznie sobie zobaczyć. Jeżeli się nie boicie horrorów, nazywał się Event Horizon. Press E. Unlock door. Stark, miałem kolegę, co miał nazwisko Stark. Stark. Wiecie, taki trochę Hugo, taka trochę Forza, trochę Mario, odrobina HS-a. No tak generalnie wszystkiego po trochu. Grafika fajna, ale nóg nie ma, a to zasadniczo jakość produkcji dyskredytuje. Siema Sebensor. Z elementami taniego hołka, jak najbardziej. What's going on here? Warning. Solar flare detected. Czekajcie, czy nie ma tu jakichś napisów, czy coś takiego? Subtitles on. Aha, czyli jak będzie coś ważnego, to będą. Niestety nie rzucam cienia, ale w sumie... skoro nie mam nóg, no to po co mi cień? Będę was tak trochę straszył w trakcie. Momentami. Żeby napięcie było. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Mariusz.
Mariusz. Siema, mentalistka. Access denied. To chyba jest ten słynny Mac-OS. Bo nie ogarniam kuwety. Grafa mi się podoba, fajna jest, taka jak Alienowa, a ja bardzo lubię Alieny. Jestem wielkim, oddanym fanem serii Alien. Tekstury dobrej w ogóle. Tu nie można nic zarzucić na razie. Close shutters. Warning. Solar flare detected. Blast shutters need to be closed immediately. No to zamykam. Dokładnie, Trinitron dobrze powiedział, jak Jaś Fasola. Wszystkich straszył, a potem srał w gacie. Ja tak naprawdę was straszę tylko i wyłącznie dlatego, że sam się strasznie boję. Ja generalnie jestem bardzo strachliwy i boję się horrorów. I na przykład jak chodzi o filmy horrory, to w zasadzie nigdy nie oglądam, bo się boję. Całe ręce mi się pocą i w ogóle jestem taki znerwowany. Draseczka jest. Nie no, jeszcze nie. Ale to jest zajebiście tutaj zrobione, te wnętrza, nie? Nie wiem w sumie, co nas tu będzie straszyło. No przypuszczam jakieś ufoki albo coś w tym guście. Jak to w kosmosie, no. Tylko zależy, kto się będzie więcej bał. Czy one, jak zobaczą człowieka, który bez nóg lewituje nad ziemią? Czy ja? Mariusz. No, on jest zżyty ze swoją pracą. Takich ludzi to ze świecą. Cześć Daria. Można... Warning. Solar flare detected. Blast shutters need to be closed immediately. Przecież zamkłem. Powiem wam, że w grze można tylko kucać. Aha, faktycznie, przecież nie rzucam cienia, czyli jestem niewidzialny. Czyli nie ma się co bać. To chyba będzie mało horrorowate. Pieron wie, zobaczymy. Nie można skakać. Nie można oczywiście się wychylać. Nie można prawie nic. Ja miałem zamknąć te zasłony, no ale przecież zamknąłem. Pieron wie, to nam powiedz. Dobre. Dobre. No, ja nie wiem. To nie od tego Pierona widocznie łazi. No oni mi to kazali zamknąć, ale ja to zamknąłem już. Klimacik jest, kurde. Tylko, że ja już tu byłem. Ja już się pogubiłem. Warning. Solar flare detected. Blast shutters need to be closed Ale immediately. przecież zamknąłem. Kurde, się cofłem na początek. A, może to z drugiej strony całkiem. Jakiś potwór ci otworzył. Nie otworzył, bo są zamknięte. Przed chwilą obok nich byłem. Tu jest za dużo rzeczy w otoczeniu i ja nie wiem, co tu jest namacalne, a co nie. A ty zamknąłeś shutters, a mówiło o blast door.
Dobra, faktycznie. Tylko tak pomyślałem, bo nie znalazłem niczego innego do zamknięcia. Przyszło mi przez myśl, że to może być to. No, ale może też nie być. Tu my nie byli chyba. Albo byli? Nie, po schodach na pewno nie właziłem do góry. Warning. Solar flare detected. Blast shutters need to be closed Wiecie, immediately. to jest największy... Pamiętacie ten horror taki, co w niego grałem? Jak on się nazywał? Taki... Co taki ruski akcent miał ten główna postać. Pamiętacie? To była taka hobby amnizja, trochę soma. Głupie to było, fez. Pan Twaruk, ja. Fantaruk. Ah, I hate this... Teraz, uwaga, robię performance. I hate this job. I hate spending the best years of my life inside the ship. I really wasn't made for this. But well, the pay is good. I'm earning 10 times what I would be earning in the dock. Tak tam gadała postać. No, Fantaruk był słaby. Close shutters. Fantaruk był słaby, ewidentnie. Blast shutters are closed. Area is now secure. Spokojnie panowie, zaraz się rozkręci. I się nie rozkręcił do końca. Ja w sumie dalej nie wiem, o co w tej grze łaziło. To jest taka głupia. Leave this area. Dobre. Takie cele to ja rozumiem. To locked. Gerarchil Stalker. Ale te dźwięki w tle takie kurde klimatyczne. Alienistyczne. Jak? Zara! Coś! Nie walnie. Jak nie huknie? Cześć panie od Wiedźmina. To mi się podoba. Ja bym to w ogóle wziął ze sobą. No ale to jest gra oczywiście i... Ona nie umie takie rzeczy robić. No i dobra, dostałem zajebisty cel, tylko jakby mi jeszcze powiedzieli, gdzie ja mam pójść na przykład. A nie opuść te... miejsce. Jak pojebane tylko. Tak. Chyba się Aha! Bo tu mam staminę w ogóle. To ja to dopiero teraz widzę. No ale... Kurwa, leave this area, no ale... Gdzie ja mam iść? Tu już żech był. Przecież to jest początek. Jak ja nienawidzę, jak ja się w grze stracę. W Żabce dziś byłeś. A skąd wiesz?
Może byłem. Kasztelany kupował. Nie ma w Żabce kasztelanów. Siema Arturo. No ostorbi mi ryj. No i już zaczynam pałać negatywnym Aha! A po te kasztelany! Ej! Kurwa. Zapomniałem. Miałem kupić kasztelany, a kupiłem tylko 2 kasztelany i jednego Ale to zawaliłem. Nie przypomnieliście mi. Ej, no bo nie wytrzymię. Zara. Kurwa. Chodź lejzo na level. No. Zapomniałem w ogóle na śmierć o tym. Mamy słupka kolejnego. Kurde bele. Uwaga, triggeruje się. Ale nie za fes. Od Azatry. Dziękuję ci, Azatro. Muszę dopisać Azatrę tutaj do listy subów, bo ja potem... Pamięć rzecz ulotna. Azatra. Patrzcie. Azatra. Azatra to dla ciebie. Dobra. Teraz... teraz mi powiedzcie, gdzie mam iść. No ja nie wiem. Ja się zawsze w takim momencie w grze zaczynam bać, że tu się coś zbagowało. I ja po prostu nie mogę pójść dalej. I jest ten pierwotny strach, że gra jest zdupiona. Ciul wie. No to jak ciul wie. Będę malował. Będę szedł i malował na kartce, gdzie byłem już. Może horror właśnie polega na tym, że my nie wiemy, gdzie mamy iść. Wiecie, ja w grach jak nie mam takiej wielkiej szczałki, takiej pulsującej, to ja już mam problemy. A mapy nie ma! A mapy nie ma, czekajcie. Q, W, E, R, T, Y, U, I, O, P, D, F, G, H. I mamy słupka kolejnego! Zollstock przedłużył! Dzięki Zollstock! Zollstock... Ci też coś muszę namalować. Jezu, jak to będzie na YouTubie wyglądało? Nie wiem. Zollstock, to dla ciebie. Dobra, nieważne. Nie będę hopu serduszka malował. Jak gej. Zaraz se picie wyleja. Ej. No. Ej, nie mogę... Nie mogę się ruszyć. What the fuck? No nie mogę się ruszyć. Ej, może ja coś wcisłem? Czekajcie. Może tu jest jakiś przycisk do zatrzymywania się postaci? No kurwa. Przepraszam. Jest! Łażę!
Dobra giera. Jaki jest sens takiego przycisku? I mamy kolejnego słupka! Jeżeli ktoś ogląda na YouTubie i nie wie po prostu o co chodzi, co tu się dzieje i dlaczego jest takie szaleństwo, to ja po prostu, jakby się ktoś jeszcze nie kapnął, streamuję i co chwila dostaję nową subskrypcję. Dziękuję ci pięknie, Noctus. Masz tu buziaka od człowieka małpy. Dobra, ja sobie go tu zostawię. No pograć to nie pogramy, ale dziękuję pięknie Noctus za suba. Już sam był. No dobrze, że na YouTubie sobie można przewinąć. Cześć Dariusz. Kurwa, ja nie wytrzymia. Resup, no to ja wiem, że resup. Od Noctusa to ja wiem. Musisz iść tam, wiesz, no tam. A, no to godej. No od razu. Ej, nie ma to drabina. Nie. Kurwa mać. Muszę kląć, bo jestem zdenerwowany. Udupią ci cel. Leave this area. Ale nie powiedzą ci, gdzie masz pójść. Do dupy, nie wiem, wyskoczyć za okno, w skafandrze kupę zrobić. Naciskaj L. Nie pomaga. Ej, ale to takie... Takim echem. Choby to mu z jakiegoś skafandera tak robiło. Zajebongo. No, tutaj coś trzeba zrobić. Anomalii. No dobra. Anomalii to jest taki youtuber szwedzki, zajebisty. Może to jest demo. Krustac. Co? Zdrowych 7, martwych 343. Aha. Security. Unlock. Lobby exit open. Kosmiczne zombie będzie. Kurwa, jak się tych drzwi wystraszyłem. Ta. Leave this area. A to początek. O, cześć Agix. No, otwarły się drzwi chyba. Tak, tak. Muszę się napić. So,
Aha. Ta gra może być długa. Mam nadzieję, że nie będzie jak z Pantwarugiem. On był długi i przy tym nudny. A to jest najgorsza kombinacja. Koniec. No, powiem wam, to nie była najciekawsza gra, w jaką grałem. I mamy słupka! Sober69, dzięki! Patrzcie, jak człowiek ma polecował. Possible contaminations. Please wait. Kurde, tyle subów, że ja Anyone there? będę musiał... Can anyone hear me? I'm here. Who's this? This is Commander Naomi. I'm part of the Marine detachment aboard the Valkenburg. Naomi do niego do... Identify yourself. I'm Galen. Officer Galen. We thought you were dead. I just woke up from cryo sleep. My mind is a blur. I don't know what's going on. How long have you been asleep? I'm not sure. I don't remember much. Most likely the effect of cryosleep. You should be okay in a few hours. I hope so. Where is everyone? Okay. Something really bad has happened on the ship. Bad? What do you mean? Gościu ma taki głos pełny emocji. To focus. No tak. I'm locked Aha. in the lower floor of the ship. Ale ludzie with some giną. of my men. Hmm, We need you to restore power. szkoda. Are you able to do this? I'll try, but Be careful. Trust no one. I must break contact or they'll find us. they? Who's they? No i naturalnie nie powiedziała. Bo jakżeżby inaczej. You can open the ship map by pressing the tab key. Jezu. Jak ja kocham tak zbudowane gry. Normalnie się czuję, jakbym w pierwszego Duma grał. Ej, czajcie, tutaj jest taki komunistyczny podtekst. To jest czerwone wszystko. I want to see the love too much now, my transportation can't stand to be apart from for so long. Zesrała się bida i płacze. Coś tu stoi. I co teraz? Kurwa. Jebnie? Rozładowałem trochę napięcie. Nie, w sumie to dalej się stresuje. Aż mi palec drży. We are all dead. No to wiem, bo czytałem na komputerze tam. Check your inventory by pressing E. To tu jest inwentory? Jo, to dupca. No ja już w to nie umiem grać, to już jest za skomplikowane. Crawling in my mind. To jak z jakiejś piosenki takiej. Crawling in my mind. Tararara, we are all dead. Rararira Niklaus. Pełne galoty. Nowa Kore. Kto to napisał? To na pewno nie Bóg, ani nie szatan. Czyli kto? Żydostwo międzynarodowe, jak zwykle.
Active... Czy jak nie aktywuję, to się tam ten robot nie odpali? Aha! What the? Trochę strachy są. No, gra jest na pewno lepsza od Pantaruka. Lepiej straszy, ewidentnie. Pantaruk nie straszył, Pantaruk nudził. Wyłącznie. A od Kolat. A ja nie grałem w Kolat. A Predator robił jakoś tak... Coś takiego. Wyszło szydło. To ja jestem Predatorem. Kurde, coś mnie tu... Jakiś cockblock tu jest. No, czemu ja tu nie mogę wejść? Klikacze z The Last of Us. No, ja biedny pecetowiec nie miałem okazji. Są takie pomieszczenia tak zwane... Takse. Dane takse, żebyś se wszedł i żebyś se zobaczył. This door has no power. I need to restore power to this section of the ship. Door mechanism is broken again. If it's urgent, use the vent to get inside. If it's not, wait for it to be fixed. Ja nie chcę do wentylacji. Ja chcę poczekać. Co ja będę do wentylacji właził? Ej, nie uważacie, że to wygląda, jakby to można było podnieść? Nie wygląda, jakby można było, tylko że nie można. To jest problem. Ej, jak on kuca w ogóle dziwnie. Co on robi? A no tak! Jak mam to podnieść, jak nie mam rąk? Zapomniałem. No przecież. Ale się fajnie świeci. No dobra, no muszę do tej wentylacji wejść. No, ja pierdolę, jak ja lubię takie... Jak nie iluminuje, to nie podniesiesz. No tak, zapomniałem. Że w grach jak coś można podnieść, to musi naokoło się zrobić tak zwana obwoluta. No shit.
Alalalalalalalala! Pewnie jak kliknę, to jebnie. Ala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 ! O, całe ręce mi się spociły. Ej, ale jak realistycznie łazi. Tak. Ej, ale wentylacja jest, powiem wam, klimatyczna taka. Tak jakbyście we śnie jakimś byli. Tak wszystko jest tak daleko bardzo. What? I'm hearing things. Z dupy dym. Jezu, ale mi się pocą ręce. Gdy kwas za mocno siądzie. Ciekawe, czy będzie przeciwnik. Coś widziałem, jakiś trailer kiedyś i był. Kara. To jest po śląsku taczka. Dave is not answering my messages. I hope nothing's wrong. It's so hard being apart from him. All I want is to start my life together with him. That sounds very charming. Enable. Ej, powiem wam, że na razie gierka jest niezła, kurde. Klimacik jest. Ja też odwykłem od horrorów. Dawno się nie bałem. Niczego. I dlatego teraz się boję wszystkiego. Cześć, dymeczek. Kurwa mać. Muszę tą wentylacją wracać. Is this really needed? W sumie to mi się siku chce. W ogóle, wiecie jaki by biznes zrobiła firma, która by wymyśliła pieluchomajtki dla streamerów, jakieś takie dedykowane, na przykład z Call of Duty, czy symulowałyby pancerz taki na przykład. Ten skurwysyn pewnie zaraz się rzuci na mnie. Nie rzucił się. Tena pan. Tak. To za kałopędna produkcja. Kałopędna. To jest gra... Syndrom się nazywa. Co wy piszecie? Ludzie, czy wy macie godność człowieków? Pieluchomajty streamerskie. Ja miałem zrobić Restore Power. Ale gdzie to było? Ej, ale mi się tak chce siku teraz. Czy było coś strasznego? Trochę było. Jest, generalnie gra ma zapędy na bycie nawet straszną całkiem.
Pewnie jak powera przywrócę, to one się aktywują. No, ta mapa to mi tyle mówi. System power is on. Galen, we've got power. Faktycznie, działa. What? Big jam. Jesteśmy zakłócani. Audio transmission. Officer Gallo, can you hear me? My name is James Marco, technical assistant second class. You can call me Jimmy. You can call me I know Jimmy. you were contacted by Naomi. Don't listen to her. Naomi and her soldiers are insane. They're shooting everyone on sight. A friend of mine from engineering was gunned down in front of me. They didn't even give him a chance to speak. You probably don't trust me, but that's okay. I don't trust anyone on this ship either. But we need to get the ship moving and find help. I'm locked in a cargo bay and can't do much from here, but I can guide you. You need to fix the engine so we can get this thing moving. No i zajebala. I komu ja mam wierzyć? Znaczy no nikomu. Nie powinienem. Fajne szafki mają świecące. Dobra. O, to będzie moja nowa linia obrony. Tak zwane nowe krzesło obrony. On jest podejrzany. On jest podejrzany. Mówię wam. LOL? Jakie sejwy? Dojebane. Dojebebe. Ty tu stój. He, nie wystraszyłem się. Ej. Ech, nie no, dobra. EA Medical. A nie, ER to jest. Jestem EA. Ja? Więc co z tym ma wspólnego EA? Weyer. The head is again west. Tu będzie motyw, mówię wam. Taki trochę jak w Dead Space'ie. Pewnie będą się zamieniali w turbokosmitów. Jakie to jest zdupione, bo słyszę dźwięk, ale on jest zablokowany w jednym uchu i jak się obrócisz, to go dalej słychać. Nie lubię takich oszukańczych efektów. To już jest takie straszenie człowieka na siłę. A to robota rozdupiło. Please contact hygiene specialist Robert Jameson or insert unlock code 0 7 0 0 8 8 0. Zadzwoń. Access denied. Kurde. Pozdrawiam wszystkich z epilepsją. Cześć, Shony. Martwy budowlaniec. Nie przestrzegał przepisów BHP widocznie. Ja akurat jestem prawie inspektorem BHP. Także ja się niczego nie boję. Ej, to jest dobre, że w sumie jakby tak pomyśleć, zawsze jak się dzieje coś złego,
to wysiada oświetlenie. Przynajmniej częściowo. Nie gaz, nie woda, nie ogrzewanie, tylko światło. Przypadek? Nie wiem. Ale w tej grze jest naprawdę dobra grafa. Ja lubię takie efekty, takie dobre tekstury i ładne oświetlenie. To są, tak, że tak powiem, kluczowe rzeczy. I tu to bardzo dobrze sprawia, bardzo się dobrze sprawdza. Taki jest klimat właśnie bardzo alienowy i mnie to kupuje, bo ja lubię takie. I nawet jest jakaś coś intryga, coś się dzieje. Siema niedźwiedź. No wiadomo, jakby światło nie wysiadło, to by było za jasno, no i to jest źródło całego problemu. Ja już się jąkam. Zgaś światło w pokoju. Nie, bo mnie w ogóle na kamerze nie będzie widać. Znaczy i tak mam tylko oświecony ten softbox. On zaś tak fest wszystkiego nie oświetla. A tu to wygląda jakby był ranek za oknem, nie? Tu jest tyle ciulstewek i nic nie można z tym zrobić. Nawet się zabić nie można. Ja nie wierzę. Musi się coś dać kliknąć. Nie, skakać nie można. Kucać można. Ewentualnie. O. Ogień taki 6/10 z plusem. Tekstura słaba, animacja nawet niezła. Jakby się dłużej popatrzyło dziecko, to może by się nawet obeszczało w nocy. Także not bad, it's not bad at all. No ale to musi być coś. Restart engine. Czekajcie, gdzie można engine restartować? Chemistry lab, physics lab, depot, prison medical elevator. Engine room. Czynnoście. A to nazot. This vent can be opened without a proper tool. Cześć Asia. Jak tam, boicie się? Ja się trochę cykam. Aż mnie czoło swędzi. No to co? No to ciulomy do 13, no. Siema Krysiu. Fiks. Ciulomy nazwę, cała mapa. No oni by wszyscy chcieli wrócić na ziemię i poczuć słoneczko. Press E to search body. You found some food. Nothing useful, yeah? A oni w ogóle nie myślą. To ciało powinno skoczyć na mnie. I się zaś wystraszyłem. I odgryźć mi głowę. Wiecie, no jakby jak w grach się powinno robić jumpscary? Na takiej zasadzie. One powinny być
w losowych miejscach poukrywane. Na przykład szliście tu, weszliście tu, nic nie było, ale na przykład wracacie się i jeszcze po coś tam wejdziecie, nie? Oj, niby nic się nie dzieje i wyłazisz, a tu jeb nagle. To by się człowiek zesrał normalnie. Oni nie umią, ja powinienem gry robić. To powinno być takie losowe, powinny być te strachy, a nie zawsze w tym samym miejscu, przecież to nie ma sensu. I jak gra by zyskała na replayability, można by ją było kilka razy przełazić. No ale no. Ty tu stój. Nie rusz się. Kurwiorzu. Co, a tych to już nie mogę. Bo co, bo wiszą. Za dużo pracy za dużo pracy. To nie jest żadne wyjaśnienie. Tam gdzieś pewnie był kod na monitorze, albo ścianie, albo kartce. Znaczy, no możliwe, ale najpierw odpalmy silnik. Ja się w sumie nie przestraszyłem, bo się nie skumałem, o co łazi. Ciekawe, na co umarł. Ze starości pewnie. Najgorsza śmierć. Gdzie to się ten silnik restartuje? No tu. Na suchoty. A mi się tu podoba, bo jest dużo światła. A, hop wisi. Aha. Wylewu dostał. Może był graczem słynnego teamu w CS-ie Wylew Pro. Ej, to jest druk do przelewu z poczty. Ciekawe komu i co przelewali. Galen, do you read? I've got my transmitter working, so I can contact you directly. Who is this? Jimmy? What's going on? There's dead bodies in here. I know. And that's not the worst part. Aha. But I can't explain now. We can't keep the channel open, or our positions will be traced. Who will trace us? We'll talk later, I promise. Right now, you need to get inside that room. The last registered access was made by the chief engineer, and his last entry in the system was on the medical bay. Your best bet is to find the chief engineer. Welcome to Saint-Tropez. Jimmy, this ship is falling apart. There's no way I'm getting back to the medical bay. We need to find an alternate room. There's a vent access inside the chemistry lab. You can use it to get to the medical bay, but you'll need a special tool to open the vent. Go to the storage room in level 4. You can find one there. Sorry. Ciulów, 100 celów mi nawalili. Jak głupie głupki. Ja to mam wszystko zrobić sam. Fajny locker, koker. Bebok za to. Tego młota bym wziął, no ale... Że to jest gra taka, a nie inna, to nie można. Nie idzie tędy, tak. There is no way.
Danger, Shock Hazard. Czyli tam na dole jest kasyno. Dobrze. Krepel. Aaa! Ale jajka. Find access to the medical bay. Deck 5. Medical bay 10. Ojej. Jerona. I od tego nie dożyja. Coś tam zaryczało. Coś się kulono. Streamujesz w OBS, owszem. Czyli ja mam iść do 10, tak? Zaraz się posikam. Tak mi się siku chce. W sumie streamowanie ze sracza to by była opcja. Taki sracz połączony z łazienką by był najoptymalniejszy. Co nie? A, mogłem zapisać, ale w sumie chcę tu zapisywać. A, no tak, tylko że w ogóle czaicie logikę gier? Ło, jaka przeszkoda. Nie przejdę pod tym nigdy. Ani nad tym, ani obok. To jest nie do pokonania. Boże, jak ja to mam zrobić niby? Przecież to niemożliwe. No tak. Czekajcie, bo ja miałem do medicala iść. A storage room gdzie jest? Storage room. Nie ma takiego. Nie masz nóg, to nie przejdziesz. No tak. No, rusz się. Kuźwa, musicie wodospady wrzucać. Małpy. Dobra! Ja sobie tutaj zakończę pierwszy odcinek na YouTube'a. Wymuszony jest tym, że muszę siku, a nie chcę robić sztucznych przerw. Także spodziewajcie się następnego, bo jest dobry klimat. I zostawcie łapkę w górę, a ja idę siku, trzymajcie się. Na razie. A i na Facebooka wpadajcie, i G2.